Yun, sakto. Sakto brother. Pag yan, wala na huli. Ito ko lang. Turbol yan, nahuli yan. Uy, sugpo. Meron pa sugpo. Sa maral. Dito sa flooring. Sayang yung sugpo na yun ah. Sayang yun. Dito brother. Ay, nalaglag yung isa. Sayang. Ayun sa maral oh. Ayun oh. Oh, okay. Oh, wow. Dito, no? Panalo. Oh, sirti mo dyan oh. Grabe oh. Sa maral. Laki. Oh, Sirti na natin. sirti. Sayang yung sugpo, dalawang Oh. sana yun. Sakto. Idol, may dalawa na. Dalawa na yun oh. Yan, kanina yung isa. Yan, Ayun, oh. yung magkapatid idol oh. Grabe dalawa. Grabe. Sirti. Saan? Ang laki.